saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaĩkwatyo kana nĩwĩthĩwa na mũthenya wakwa ĩla nĩnaũkĩthya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kenya Kwanza kũtũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei maiweta nĩ kũaany'a ene nthĩ kĩ-mbaĩ. Edith Nyenze kũweta ndekwona vata wa atongoi Ũkamba kũthi State House kũvoya maendeeo. Silikalĩ ya Masakũ kũtwaĩĩsya ĩseso ya kwosany'a mawoni kwaĩlya ũthũkũmi wayo. Na Kevin Kinengo kũelesya vata wa kũia livoti sya mbunge, aiweta kũkatetheesya kwaĩlya ũtongoi. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Na twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya Kenya Kwanza nĩmavũthĩĩsya ala ma ngalĩko ya ũlei kwa kĩla meũweta kana nĩmekũaany'a ene nthĩ kwa mĩsingi ya kĩ-mbaĩ, mayoloota mũno kyama mbya kya ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kya DCP, kĩla wambĩĩsye vau mũthenyanĩ wa ĩyoo. Maineenea Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni Harambee, matongoew'e nĩ spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi na mũtetheesya wa vakuvĩ wa President William Ruto Farouk Kibet, nĩmaasya kana kyama kĩĩ kĩthĩe na mĩvango ya kũete mawalyũku Kenya. Mũlee Mũlinge na maũvoo. Maineenea sokonĩ wa Makĩndũ kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni, matongoew'e nĩ spika wa mbunge ya Senate Amason Jeffa Kingi na mũtetheesya wa President William Ruto Farouk Kibet. Atongoi aa nĩmakathĩĩa mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi West Mwengi Mutuse kwa kũthatya mũswada wa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua. Maiweta Gachagua ta wakũnĩaa maleve ũkabila na Akenya ta maĩle kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei na kũkwata mbau President William Ruto. Iko jamaa moja alipewa chance ya kuwa deputy president, akasumbua serikali, akasumbua parliament, akadanganya kila mtu, akatukana Kalonzo, akatukana Raila, akatukana Uhuru, tukakimbiza yeye kama mwizi ya baiskeli. Yeye mnampenda, hampendi yeye? Mtuse anatosha, hatoshi? Nyinyi ndio mmemzaa? Nyinyi ndio mlimtuma yeye aende afukuze wale watu ya ukabila? Si yeye ameandikisha rekodi katika Kenya? Amefukuza mkabila mpaka ameenda anzisha chama ya Divide Community Party. Huyo kijana Mtuse, niseme kwamba ni kiongozi ambaye atakuja kutawala Kenya na siku moja. Nyinyi watu ya Kibwezi hamukubahatisha. Vala ũngĩ maiweta kyama kĩla kĩnambĩĩw'e rasmi nĩ Gachagua wakana ũũ ta kya ũkabila, maweta ateti ala me ngalĩkonĩ ya ũlei maĩle ũnewa ũthei wa kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Tuna watu wanaanza kuwa na vyama. Tumekuwa na vyama mingi, over 90 kwa saa hii, na hizi vyama ambavyo vinaletwa ni rejects. Ukiona official ni ile rejects ya watu ambao hatuwataki, watu wa kabila. Kuna wale wanasiasa ambao tunaongozwa na William Ruto, ambao ni wanasiasa ambao tunataka maendeleo, tunataka Kenya iungane pamoja, na tunataka Kenya ikuwe na amani. Nimesema kuna wale wanasiasa tunaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, ambao tunataka kufanyia wananchi maendeleo, tunataka Kenya ikuwe na amani, na tunataka wananchi wa Kenya tumalize umaskini. Na kuna wale wengine ambao wanataka kuleta vita. Kavindanĩ kau, ateti aa nĩmaweta ateti ala me ngalĩkonĩ ya ũlei mausũĩtwe nĩ makothe ma ũlũsani, wangangany'a na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ, vala maweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yo yĩ na ũsũngĩo wa Kenya. Sasa nyinyi watu wa Kibwezi, niwaulize, nyinyi ni kazi gani mnataka? Mnataka siasa ya ukabila na uchochezi ama mnataka maendeleo? Kuna jamaa anazunguka, anasema nyinyi hamko na shares, na wale hamna shares, hampaswi kupata usaidizi kwa serikali ya William Ruto. Wengine, mara hii kabila ndio mzuri. Na mimi nikashangaa, kwa sababu jamii ya Wakamba, kwa mfano, Wakamba hawayuko hapa Makueni peke yake, hawayuko Kitui peke yake, hawayuko Machakos peke yake. Wakamba wako sehemu zote za Kenya. Kuna Wakamba wako kule Kisumu, kuna Wakamba wako mlima, kuna Wakamba wa kule Coast. Hata mlima yenyewe, wenzetu wa Kikuyu wako pande zote za Kenya. Wakati tutasema labda sehemu moja isifaidike, wewe unasahau ile kabila yako iko na watu katika ile sehemu. Tafadhali, acha Rais William Ruto asaidie vijana. You had 10 years to help these kids. You had 10 years to give them employment. You did nothing. Please, give us a break. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũmbunge wa Kitui West Edith Nyenze easya kana ndekwona vata wa atongoi ma Ũkamba kũthoka State House kũvoya maendeeo. Aithingĩlĩla kana maendeeo nĩ aki ya kĩkatiba kwa kĩla Mũkenya na maendeeo mayaĩle ũnenganwe kwĩanana na ũteti wa isio. Aineena na mbokanĩ yake ya kũvingũa mĩlati kĩvathũkany'o o ũndũ ũmwe na kũnengane mbasarĩ kĩlĩonĩ mbunge kyake, Edith nĩwasya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩle ũnewa maendeeo vate kũvathũlwa kana kwendeew'a. Ayenda President William Ruto kũeka mĩvĩa ya kũtwaĩĩsya maendeeo kũthũkũma vate kũlikĩlĩĩlwa. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũyumbe wa Kitui West Edith Vethi Nyenze nĩwaweta kana ti waĩlu atongoi ma Ũkamba kũthi State House no kana Ũkamba ũkwate maendeeo kuma kũla kwĩ silikalĩ nene. Nyenze eiweta nĩ haki ya Kenya na Ũkamba kũkwata maendeeo kuma kũla kwĩ silikalĩ nene mate kwĩsũvana kana kũvangwa mĩsinginĩ ya kĩũteti. Kitui West constituency, kyakwa kya kũi kwa mũsumbĩ ti ũthũku, na vai na thĩna wa kũi kwa mũsumbĩ, lakini kyakwa kya kũkũlya nĩ, no mũvaka tũthi kwa mũsumbĩ nĩ kenda isamũ silekw'e twĩaumye ma koti? Twaĩlĩte kwĩthĩa tũkwindĩli na andũ ma REREC kĩsitima, twaĩle kwĩthĩa twĩndĩli na andũ ma Kenya Roads Board, twaĩle kwĩthĩa twĩndĩli na andũ ma KeRRA, twaĩle kwĩthĩa twĩthi kwa Kenya National, I mean, Kenya National Highway Authority nũndũ wa nzĩa sitũ. Kwoou, nyie kyakwa kya kũneena nĩ kana, mũsumbĩ ndaĩle kwĩthĩa akweteela andũ mathi kũla wĩ, maendeeo maĩlĩte kũ flow, matakwĩsĩla vala ve mũsumbĩ, maatĩĩe nzĩa ila syaĩlĩte kwĩthĩa sikũatĩĩwa nĩ kenda maendeeo maendee. Nyenze aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũka Kitui West kũvingũa mĩradi ya maendeeo mevo, maovisi ma anini ma makivũ, Nilasi Lina aikw'e nĩ kĩnandũ kya NGCDF Kitui West. Mũyumbe wa Kitui West emwenda President William Ruto alekye mĩvĩa ĩla ĩkwĩanĩsya mĩradi ya maendeeo ya silikalĩ nene ĩthũkũme ateũmĩlikĩlĩĩla o na vanini, eiweta kana ti waĩlu atongoi kũnengawe mĩtalatala ya kwĩka nĩ kana isio syoo ikwate maendeeo kuma kũla kwĩ silikalĩ. Ona Kenya yaitũ ĩkatw'ĩka kĩla kĩndũ kyonthe na lelũ wa kũka wa kũi tũtukanĩ tũu tũthi tũkaendaa kwa mũsumbĩ, ũndũ ũsu ndikwona ũtonyeka. Kwoou nyie nĩtonya kũkũlya mũsumbĩ alekye na ehakikishe kana systems nĩsyathũkũma. Na systems syathũkũma, vayĩthĩa andũ ma ngalĩko ya Akamba atĩ mathi State House kenda manengwe maendeeo. Maendeeo maĩlĩte kwĩthĩa me flow straight to mwananchi. Wĩ o vo, Nyenze nĩwalekya bursaries kwĩ amanyĩw'a ala ma universities na ala angĩ masomea sukulu sya sekondalĩ ila syĩ nza wa kĩlio mbunge kya Kitui West. Hakikishe kana nĩmakwata receipt na kuhakikisha ethĩwa kana kaku ndwĩ na hakika kana nĩsivikie, no ũke ovisinĩ, ũke confirm kana mbesa nĩsitũmiwe. Nũndũ ila syĩ nza twĩkaa kũtũma. Ila sya Kitui West nĩtwanengie alimũ, na nĩnĩsĩ marisiti mũkwatĩte. Kwoou nĩ ũkĩkwatĩsya andũ, syana sitũ sitonye kũsoma nesa, o tweteelete serikali ĩtũnenge mbesa syonthe ila itialĩte, nĩ kenda nasyo colleges tũtonye kũmanenga. Mũyumbe avingũa mĩradi ya maendeeo kĩlionĩ mbunge kĩĩ kya Kitui West wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga na ĩla ya Matinyani. Officially commissioned by Honorable Edith Nyenze. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyatwaĩsya ũneenany'a na kwosa mawoni kuma kũla kwĩ ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwaĩlya ũthũkũmi wa maovisaa ma inspectorate, mũtalatala wa mĩlatĩ ya kĩw'ũ na ũtheu, na mũtalatala ũngĩ wa kũnenga mwene nthĩ ũthasyo wa kũkwata livoti syonthe ikonetye ũthũkũmi wa kaunti ĩno. Mũtalatala ũla wanengwa ũito mũno nĩ ũthũkũmi wa maovisaa ma kanzũ kana inspectorate, ũndũ maĩle ũvulana na ene nthĩ na kũla maĩle ũsukuma ene nthĩ vate kũvĩta mĩvaka. Cosmas Masesi, ũla ũũngamĩte wodi itano sya Matũngũlũ kana sub-county administrator, aineena na wasikalo ithi Matũngũlũ nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene nĩ kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ na kũtũmĩa mĩao ũndũ vaĩlĩte vate kũvinyĩĩa kana kũnyamasya mwene nthĩ. Joseph Kĩtheka na ĩlivoti. Na Cosmas Masesi nĩ kana mawoni ala mooswa ũmũnthĩ kwĩ mwene nthĩ yu meteele ũtwawa mbee wa mbunge ya Masakũ nĩ kenda kũvĩtũkĩthw'a kũtw'ĩka mĩao na kũatĩĩwa kauntinĩ ĩno. Ũmũnthĩ tweetha na public participation ya bill ina ila syumanĩtwe na proposal ya executive ila twamina ũneenany'a na mwene nthĩ syaitwe kũla kwĩ mbunge, nayo mbunge yete kũũ nthĩ, na ĩndĩ mai masĩ mavĩtũkĩthya kana ĩmalea na yĩkwe these amendments. Twĩ na bill ĩmwe ya kĩw'ũ, twĩ na bill ĩngĩ ya inspectorate, na twĩ na bill ya mwene nthĩ kũnewa report yoyote ũkwenda nthĩnĩ wa county government, na ya mwiso twethaa bill ya kĩw'ũ. Twatavw'a kana nĩ lasima na nĩ jukumu ya county government kũnenga mwene nthĩ kĩw'ũ kĩseo, kĩw'ũ kya kĩtheu na consistency. Wĩthĩe ĩvinda yonthe mwene nthĩ ena kĩw'ũ. Kwonany'a na mũvango wa ũlany'o wa ndĩvi sya itheka, Masesi nĩwathingĩla kana vai mwene nthĩ o na ũmwe isionĩ sya ndũanĩ ũkakũlw'a kĩndũ kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ kwaka mwako wa kwĩkala ũtee wa viasala. Vaa ikũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya tene yĩla mena myako ya viasala nĩ kenda manewe ũlingĩlya kũtwaĩĩsya myako yoo. Andũ ala me kũu mĩsyĩnĩ yonthe na mũndũ aka nyũmba ya ĩkala, twaĩlĩte ũthĩnw'a ĩ kanzũ. Mũndũ ũla ũkwaka nyũmba sya ũkomboethya na nduka sya ĩkala, twaiw'a na ũsu nake nĩwaĩte ũka ovisinĩ wa planning, akaete approvals na akanewa approval ĩla ĩkwĩ 5 years, na syĩndũ ii aĩlĩte ũkũna mbee wa kwambĩĩa mwako, kenda ũkethĩa nĩtwĩtha na ĩvinda ĩseo na ĩvinda yĩte mĩno nthĩnĩ wa maũndũ maitũ ma ũtethya. Na ũmũnthĩ ene nthĩ nĩmatũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩa nĩmooka nesa, na tweetĩkĩla kana syĩndũ ila twasomewa nĩ county government nĩ nzeo, na itũngwe, na ene nthĩ nĩmeew'a mena ũtanu mwingĩ, na meea governor aendee na ũmathũkũma ũu, nũndũ wa kwĩthĩa nĩmesĩ kana nĩ mũndũ wa wendi mũseo, na maũndũ ala ĩndĩ meũvikĩa na ũtethyo ĩ mwene nthĩ 2027 makamũtũnga kĩvĩlanĩ kwa kyaa. Na ĩndĩ nĩsĩ gavana nĩwĩw'ĩte, na twĩ na mũvango mũseo kwa ene nthĩ ma Matũngũlũ, nũndũ nĩsĩ malelũ maitũ ĩ mathũku, na gavana nũvangie nesa ngewa ya mauta. Kwoou kwamina ũnyw'a wĩthĩe tũite malelũ kwĩthĩwa ndaka. Nĩendaa atha ene nthĩ ma Matũngũlũ kana nĩtũũthũkũma na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mũtalatala wa ũthũkũmi wa maovisaa ma inspectorate nĩmo me na mwanya wa kũsisya kana mĩao nĩyatĩĩwe, na wĩa wa maovisaa aa ndwaĩle ũtethw'a nĩ mũndũ ũngĩ, nĩkwĩthĩwa nĩmaĩlĩte ũthũkũma ungu wa mĩao ya kũsũvĩa mwene nthĩ. Mũndũ ũla ũte mũthũkũmi wa silikalĩ kana ũte mũthũkũmi wa kanzũ ndaĩlĩte ĩvinda o na yĩva kũthi ũsumbũa andũ kũu iwanzanĩ. Either nĩ nyũmba ya myako, either nĩ kũsisya ma license, kĩla mũndũ akũne wĩa ũla wake. Syĩndũ sya ũsisya license syekewe kanzũ, nũndũ twĩ na andũ ma inspectorate maũkũna wĩa ũsu, na ĩndĩ twatavw'a kana ona syĩndũ sya health. Waĩ mũndũ aĩ ũthi akwĩa syĩndũ syaku nĩ nthokoanu, vala ũtĩĩa andũ syĩndũ ti vatheu, na waĩte ĩka one, two, three, na nĩwatiwa notice. Mũndũ ũla ũkeka enforcement ĩsu nĩ mũsikalĩ witũ wa kanzũ, na ndatũmĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte kũũtavya, na ketha no kũũkwata, ũikwatwa, lakini vatũmĩĩtwe mĩao na vate kũkalaatwa. Nũndũ wa kwĩtha at the end of the day, twĩ ene nthĩ ma Masakũ, na nĩtwaĩlĩte ũsũvĩwa nĩ mĩao ya county ĩla ĩkwĩtha yĩ in place. Syĩkalo ingĩ ta ithi nĩsyatwaiwe Kangundo, Masinga, Yatta, Mwala, Kathiani na Mavoko, ilio mbunge ila syĩ kaundinĩ ĩno. Joseph Kĩthenge, livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ve vata wa kwĩtha na nzĩa ĩmwe na ya kĩũmũnthĩ kwia livoti syonthe sya mbunge syĩvo kaunti, mbunge nene na ya seneti. Ũũ waneenewa nĩ spika wa mbunge ya Kitui, Kevin Katĩsya Kĩnengo, aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩetete vamwe mbunge 36 sya kaunti, mbunge nene na ĩla ya seneti, katĩ wa ene ianda angĩ ma mbunge kuma vaa Kenya na nthĩ sya nza. Kĩla kyatwaiwe kauntinĩ ya Mombasa nĩwasya kwia livoti kwa nzĩa ĩmwe kũkatetheesya vanene kwaĩlya ũtongoi. Ayathana kĩĩ kĩanĩiw'e kwa kwĩthĩwa na kĩkalo na ala makonetw'e. Caleb Kyalo na maũvoo. Akĩneena nthĩnĩ wa ũmbano wa mũonza wa andĩki ma livoti sya mbunge kana Hansard Association of Kenya, spika wa mbunge ya Kitui Kelvin Kinengo nĩwendekethya kwĩthĩwe na nzĩa nzaũ na yĩ laisi ya kũandĩka livoti sya mbunge, na kĩtuminĩ kĩu kwenda ngwatanĩo ĩno ya andĩki ma mbunge kumya wasya woo kũla kwĩ mbunge imamanthĩe mĩio ya kĩmatukũ aa ya ũkũna wĩa ũũ. You need to think about having a uniform way of doing your recordings. A very uniform way. Kusikuwe kuna system ya Kitui, kuna ingine ya National Assembly, kuna ingine ya Kajiado, ingine ya Trans Nzoia. Unajua ziko tofauti. But when we make it uniform, and I think I want to challenge the leaders, Mr. President and your team, mtusaidie. Unajua in the National Assembly na Senate, nyinyi ndio our big brothers and sisters. Help us at the county level so that we have a uniform way of doing the Hansard recording in our assemblies. Kinengo ũtau nĩwaweta kana nũkũendeea kũete vamwe athũkũmi ma mbunge kwondũ wa ũthũkũmi mwaĩlu wa mbunge sya kaunti. You can try to have an MOU or a working framework with the County Assembly Forum. Yeah, I can be your ambassador there so that whatever we agree here, whatever we agree here is fully implemented. And you know, when we meet your employers as CAF, when we meet them, we have a negotiating strength. Ũmbano wa mũonza wa andĩki ma maũvoo ma mbungenĩ sya kaunti wĩetete ayumbe kana delegate kuma kaunti 36 vaa Kenya, na ĩngĩ delegate kuma mbunge ya katĩ na mbunge ya Senate. Please share those resolutions with all of us, all the 47 county assemblies, the National Assembly, the Senate, and even the other assemblies in the other countries. The human factor. Sasa ukisema wewe utapatia AI edit, what is your work? The human component can miss from, even if we embrace this technology fully. No. In fact, if AI does the transcription, then the editing, at the editing level, we will require very many readers and editors. The heads of summit recently adopted three languages. English, currently we are based on English, but with the introduction of Kiswahili and French as languages of the community, we are going to embrace AI more. I want to end by appreciating Mr. Speaker for not only coming here, but for also advocating for the cause of Hansard. It was really heartwarming, and I wish we have many more of you. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 12 mwei wa katano twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 13 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel, wa katatũ matukũ 8 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 15 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 16 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 55, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757568479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Nzama ya mbunge ya ũsesei wa nthĩnĩ nĩyaweta kana nĩkwĩthĩwa ĩtwaĩsya kĩkalo mĩtũkĩ nĩ kana kũthũima waĩlu na wĩthĩano wa mũvango wa serikali wa ndĩvi sya maũthũkũmi onthe kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao kana e-Citizen, na ũla mũthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ ĩkumbĩlĩtwe nĩ maũnyungunyĩsyo kauta. Mũandĩki mũtendeka mũvĩanĩ ũũ, Doctor Belio Kipsang, nĩwalũlũmĩĩlya vai ũndũ e-Citizen yĩsa kũvetangwa nĩkwĩthĩwa yĩthĩĩtwe na ũunĩko mũnene kwa serikali, nĩkwĩthĩwa kĩla mũthenya nĩlikasya ũthwii wa vakuvĩ bilioni 1. Benjamin Mwaka na ilivoti. Then we come back. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya ũsesei wa nthĩnĩ na ũtongoi, PS mũvĩanĩ wa nthama na wandĩkĩthya wa ene nthĩ, Doctor Belio Kipsang, nĩwakũmbĩlwa nĩ makũlyo mavyũ kuma kwa ayumbe kũkonya kĩko, kĩvindu na ũĩkĩĩku mũnini ũthũkũminĩ wa mũtandao wa ndĩvi kwa maũthũkũmi onthe ma silikalĩ mũtandaonĩ wa e-Citizen. We are dealing with a program here that is being run by private individuals. I think the PS, this thing need to come out very clear because, yes, onboarding more government services on this platform is a good idea. But unfortunately, those who run this infrastructure are private individuals, and we run a risk, Chair. Kenyans are waiting answers from this committee. And this committee is committee number one in parliament and the government of, I mean, the committee of government. So we need to have answers on that issue. Just like we requested that time, and it was the direction of this committee, that we get a day that we have adequate time. Ourselves, the Ministry of ICT and National Treasury, we shall be able to adequately demonstrate what it is that we do with e-Citizen, how the resources are received by National Treasury, how that particular resource where there is need to pay service providers, that we get an A in A as State Department and pay, that there is no resources that are retained by the State Department. PS Belio Kipsang nĩwatetea ũthũkũmi wa e-Citizen, aiweta ũyingwa maela kĩ ũkolany'o wa mbesa kwa mũthenya ũmwe e-Citizen. Elesya nĩkolanasya vakuvĩ silingi bilioni 1 ũvathũkanu na silingi milioni 9 ila syakũlanaw'a vau ĩtinanĩ kwĩsĩla nzĩa ingĩ. In their contract, how many months or so days are remaining? Chair, the contract is a 3-year contract that ends in April. Yeah, ends in April next year, slightly less than a year from today. The only thing, Chair, and then, So easier. Is it waiting this contract or to terminate this, then we start something clean above board? There's been a lot of noise. I think, Chair, why we are really requesting for all of us to be able to demonstrate is that if we look today at, so that we can be able to look at both ends. Today, the e-Citizen framework and platform is able to collect revenue of between 750 to almost a billion shillings per day. And the collections that were done before the e-Citizen systems by these MDAs was slightly less than 90 million, the feasibility of these revenues. Ĩngĩ mũvĩa ũũ nĩwaumya wĩtano kwa nzama ya mbunge ĩvathĩe ilovia mbĩanu mwaka ũũ ũkĩte wa silikalĩ, no kana kũĩkĩĩthya ĩseso ya kũnengana ivandĩ kwondũ wa ũandĩkĩthya mweũ wa akũni ma kura ũinatambaĩka ĩvindanĩ yĩĩ ũteti wa mwaka wa 2027 wambĩĩie kũvyũva. Supply of ID items. And you know, as we go towards a general election, the demand for IDs and registration becomes so much. So for the next 2 years, Chair, unless we adequately fund this particular area of materials, and you know, these are materials that we use to do the IDs, then we are going into very difficult times where Kenyans will think that we are denying them an opportunity to participate in the democratic processes of the country. And therefore, there is need again to relook at this. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwaumya wĩtano kũthoimwa kwa kambuni wa kĩw'ũ wa Yatta Water Services kwa kĩla ũkũweta ũngamĩi wa w'o yĩ kwĩumya ũthũkũmi ũla waĩlĩte. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya ũthesya isionĩ sya Marikiti na Scheme, Ndawa nĩwasya ũthũkũmi wa kambuni ũũ nũvalũkĩtye ene nthĩ ma Matuu. Ene nthĩ namo maitũla mũtĩ director wa kambuni ũũ Augustus Mboya maiweta ndethĩĩtwe aithukĩĩsya kĩĩo kyoo. Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Kwa ĩvinda yu, soko wa Matuu na mawĩthyũlũlũko nĩwĩthĩĩtwe wĩkũmbĩlĩtwe nĩ mwoo wa kĩw'ũ, na kĩtuminĩ kĩĩ ene nthĩ isionĩ sya Marikiti na Scheme makaema ũkwata kĩw'ũ, na vala me mũamba na MCA woo matwaĩĩsye ĩseso ya kũthesya mũtao ũyũ kumana na kĩko kingĩ kĩla kĩthĩĩtwe kĩisiĩĩa kĩw'ũ kĩĩ kũtheea. For the last 3 weeks, Matuu ĩkwataa kĩw'ũ kuma mũtao wa Yatta, na andũ ala me along mũtao nĩmang'ithasya na kĩw'ũ, na for the last 3 weeks, mũtao ũsu kuma vaa Kĩthendũ kũtheea vai kĩw'ũ na ĩlovoto na yĩmwe. Na nĩvo yu andũ meyumya, andũ ma Matuu, andũ etawa Marikiti na Scheme, masya no lasima makamũkũme, maende na mũtao nĩ kenda mamanye vala kĩw'ũ kĩkwamĩte. Na nĩendaa kwasya nĩmooka, na naoka namo vaa, nooka vaa nĩ na andũ 80. Nakua vikavu ilĩ taete vaa. Na nĩtoona kũla kĩw'ũ kĩkwamĩte. Tũkatethya mũtao w'o nĩwalindĩkile. Na tambĩanĩa na kumya kĩw'ũ mavuti, mũtao wakĩtiwe vingĩka w'onthe kuma Scheme kũka kũũ, tumĩtye mavuti, tumĩtye mavuti, tumĩtye mavuti, mpaka tesa kũkwata kĩw'ũ kĩla kĩĩ. MCA Ndawa nĩwenda kũvunzwa kwa nzama ya mbodi ya kambuni wa Yatta Water Services, na ĩla ĩthĩnĩkĩaa mũtao ũyũ, o vamwe na ũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ ma Matuu kĩw'ũ, aiweta ũthũkũmi wa kambuni ũyũ ta ũtethĩĩtwe wĩ wa kwendeesya. Andũ ma Yatta Water Company, please, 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 you are letting us down. Ta residents sya Matuu, vala tũtengemeaa mũtao wa Yatta, na ninyi manĩngĩaa mũtao wa Yatta. Nĩenda kwasya kana nĩ mũndũ ũmwe ngwone nde satisfied na services syenyu, nũndũ mũtao ũũ mwĩ na athũkũmi maĩte mamoka makalĩthya o kũla kwĩ mathĩna mũkai mumĩtye, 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 mumĩtye. Lakini inyu, tĩyo na mwĩna any attempt ya kwenda kũensure kana kĩw'ũ kyathea Matuu. Kwoou tũendaa ta ithyĩ tũũkũna, na tũyasya nĩtwenda overall ya andũ ala mamanengiaa mũtao wa Yatta, kana andũ ala mamanengiaa Yatta, kana ala makwete Yatta Water Company. Nĩtwenda complete overhaul, nĩ kenda twĩkĩe andũ angĩ eũ, matonya ĩmba, matonya kwĩmba mena reasoning nzeo, na andũ matonya kwĩmba me concerned. Ene nthĩ aya nĩmamũtũla mũtĩ mũũngamĩi mũnene wa kambuni ũyũ Augustus Mboya, kwa kĩla meweta ta wĩthĩĩtwe ate kwosa mathĩna ma kĩw'ũ na ũito. Thĩna ũla mũnene tweethĩa mũtaũnĩ ũũ, mũtaũ nĩwalindĩkile, wamea mĩtĩ nthĩnĩ, wanangĩka, na tũtũaa twĩ na andũ methaa mangosete mũtaũ, nĩtwasaanĩw'e kũla maendie, mũtaũ nĩwanangĩkie. Lakini twathi ũkaĩa Mheshimiwa Mbili Ndawa twokany'e nake, nyie mokeie kuma ĩyoo, namwĩũke mũtaũnĩ wamũkaĩa, nũndũ mboka sitũ isyanĩkĩtwe na kĩw'ũ kya ũnywa. Na tũsaanĩwa kũla atongoi maendie matonya kũkwata kw'oko eka ma MCA. Kĩw'ũ kĩthelaa nĩkwĩtha andũ ala maandĩkĩtwe vaa maĩsĩ vataa kĩw'ũ kĩu. Na nĩmanengie mũndũ ĩvaa Matuu wĩtawa Master opportunity wa ũta kĩw'ũ. Ũu mathiĩtaa na asala. Ũndũ ndũũthĩna nĩw'o ala me taoni meũthĩna. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na ũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩ kwendea kĩwĩoo kya kwaĩla Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwania, tiwa nesa.